this video, share this video until you get justice. Until I get justice, don't stop sharing this video. See that nyash wey I dey, small nyash wey I dey scratch. If I talk finish for my content, somebody don carry that thing now go swear for me now. My nyash don dey scratch me for real life. Na cruise I call am o. If you know say na you swear for me, go back now, go and undo that thing. Na cruise I dey catch. No use am swear for me. I no dey scratch for real life. Now now, my nyash don dey scratch me for 2 days now. If una notice, I no post anything for my page. Eh? I need justice. You people, Nigerians, you people should come and help me. Please. Na cruise. Go and undo that scratching wey you throw for me. 2 days now, I don dey scratch. E dey sweet me, I dey scratch. I don forget say I suppose dey shoot content. No be joke I use am dey joke with una. Now now, the video don sweet una so tey any video wey I do wey I no scratch, the video no go funny to una. Now una don make am dey scratch me for real life now. You know, una know say krokro no get shame. Anywhere wey dey go disgrace you. Una know. Una know, and I know say that kind thing wey dey scratch, you go dey scratch and e go dey sweet you for center of your nyash. Una know how e dey be. Una come use am swear for me because of content wey I dey do for una. Una dey very, very ungrateful. Please share this video until e gets to the right authority. I need justice. Justice for me. Na play na I call this thing. If the way wey I dey scratch am dey sweet you, scratch your own, you get nyash. Una leave me o. Make I go back to my creating of content. If I talk finish, I no go scratch nyash again. Any day wey una see me scratch nyash, na slip of the nyash. Sorry, na slip of the hand. Una leave me o.